Ompi Salka kami, jeta Ompi Sora VC ni under o kwlaio. Tini dibor jorao jotto nokni borok huk tangnai hinwi thangmani jorao hothat khe short circuit wngkha, tamo wngkha saimaliya je nogo hor nangwi borokni sat poribarni nok oro prai satta nok moton tongo, o nok khamwi borokni bisi nini jeta budget mai, o mai bo haino khamwi thangkha, rang puisa khamwi thangkha, kaisa phano manwi maliya, kono rokom babe borokni je kagoj potro documents tongmani abono borok rokha khai ma rwkha. Abo parani nok rok ungklok twi swbai habwi nogo hor nangjak phano borok o document no simi kisu borokni narwgwi mankha tai bad baki rok ni maliya. Hwnkhe omo hai khe tini borok bipodo kwlaijak. O kokno ang khwnawi message manwi, news manwi, dakti dakti kheno kaisa nimontron thangjak jora phano, a nimontron no chamung chaya kwrwi, nimontron no khibiwi ang oro phai, visit khainani ma phaikha. Acha, tei kaisa tini o jaga o je fire service no call khaijak hinwi sao. Call khaijakni bisingo phaimaliya ba obo hai je tamoni bagwi phaimaliya je da fire service rok tangwi phaimaya wngna kana omo twi. Belai no durbhagyojonok. Ompi amchaio development, development ni bumungwi tamo tamo saimaya, basok. Hor nangkha khe na police gari phaimano, na fire service ni gari phaimano, na ambulance phaimano. So, o amchai belai kheno chini bagwi remote area, obono development khaina bagwi thangnai salrogo chwng belai kheno chaitokha, ADC ni hoite chwng fund process khai oro twini somosya tongo, o jaga lamani somosya tongo, kwbangma somosya tongo. Kaje oro ekta bridge kaisa nango, jeta Ompi Chora twisani sakao. O Ompi Chora twisani sakao bridge kwrwini bagwi tongo, kaisa lama tongo, phiyaba ayang twi boni je capacity, auto kunu rokom babe lai manruk, gari chikon malkhung, jeta malkhung chikon rok kunu rokom babe lai manruk, hwnkhe fire service ni malkhung yang twi phai maliya. Sei karone tini oro hor bwthar mankhamu, jodi bo oro fire service ni malkhung phai sok phai khe. Ei o lama rokni jwngjal ni bagwi no borok tini o jaga fire service doptor no phone khaimani yagulo bo borok phai maliya. Kaje obo belai kheno chini bagwi durbhagyojonok. Je haini bagwi chwng sana muchugo je chini amchai rokno chwng bukhuk bai kok sayawi, bason riyawi development no twi.